i nuntakna kidang a, nusia lo ding cih mah un in, i nuntakna kidang a. Nong vei guai ziahziah. Bangtan vei hong pau thei ding ka hia le. Tuna nai bangza le nai 10 sat nading minute 14 kisam maw. Hun zang thu a gengen a tawp thei lote bel a kikte kisam nawn mel kei na hia, kei bel nong sam nawn kei phial vua le zong a ciahciah ding ta kan teh. Phamawh kei ci mai ni na ka ut teng gen dingin. Tuni pen nuamsa mahmah ing ci a masa in ang gen nuam masa ing. Ei kam mah tawh lasa, ei pau mah tawh pau ciatciat in, ei pau mah a kiho in ah khut bang kilen lanlan kei in, kibansah in mate. I tangthute bang kithei in ah i khuate, i mi theihte, i lawm theihte, i a pate khawng thei in kikum in nak nop hi ve. Mangkangte pawlpi khawng va kikhawm leng tua dan om thei mahmah lo. Ei dam maw ci dam ci pong in ah tua teng hi in. I late uh lah ei la hi lo, a pau lah ei pau hi lo, thu ngen le uh lah ei thunget hi tuan lo. In hih lakah zong bang hi khial khual mawk a le i cih hun khawng om thei hi. Ahi zongin ah tuni Pasian hehpihnate kicing in ah ei mi ei sa mah hi lo zen mate, hi phingpheng lo zen. In a kuamah a tai zaw sang ding om lo, a kingawh zaw sang ding zong om khangin. A bang ai tam a kingawh zaw sang ding zong om lo, nuamsa mahmah i hih manin ah tua hangin ah Topa tung lungdam ko hang. Pasian in ah pung ding khang ding ciah thupha hong pia hi in ah, Pasian piak ziahziah nei lel ding in, innkuan nuam, innkuan hoih lam ding mate, tua hi leh i minam zong tam semsem ding, Pasian thupha ngah, Pasian mizat zong kitam semsem ding, mipil misiam mihau zong kitam semsem ding ahih manin ah hong cilbawl zenzen kei un ci-in hong zawn nuam ing. Tua ciangin ah i om omna ah koikoi tung ta lehang Zomite minam tawm lua mahmah, minam neu lua mahmah lai i hih manin ah, tuate phawk gige a hih i kampaute, i laite i beisak het loh ding, tua i minam neu hihna ahih kei leh i thupi zawh lohnate zumpih zenzen lo in ah, kei a tua ci ka hih ciang Pasian in a tua bang khilkhial lak panin ah hong lamto a, hih ciangah hong koih ahih ciangin ah ci a, Pasian in thupha hong piaknate i lungdamna tawh hong bawl, Pasian in hong bawlna banga mate, hong bawl i hihna banga, tua hong bawl i hihna i laptoh ding tua pen gen nuam hi hang. Gentehna Zomi hong bawl ahih teh Zomi i hihna lamto thei hi lehang tua pen Pasian deihna hi pah hi. Pasian in ah minam dang tampi tak a bawl, aman ama deihna om a a bawl, a bei kik ding, ahih kei leh minam neu lua ahih ciangah tuate bei lel ding, minam liante pawl ding cih bangah hong bawl hi ding zen lo hi. Mangmuhna a lian 4, a lian 5 sungah bang mu hiam cih leh vantungah thu um mi khempeuh hong kikaikhawm in ah, la hong kisa ziahziah in ah, minam khempeuh om hi ci ngiat ahi ve. Minam khempeuh, pau nam khempeuh, Mangpau bek hi zenzen lo, Senpau bek hi zenzen lo, Kalapau bek hi zenzen lo. In ah ei pau zong om ding hi maw. Tua ahih manin ah vantunga a kipau ding kampau, vantunga a om ding kampau, vantunga a om ding minam, bang hangin ah hih leitungah zumpih zenzen ding hiam? Tua ahih manin ah i hihna, mite mitmuhna ah thupi nai ta kei leh i zumpih het loh ding, i pau mah thupisak a, i lai i thupisak ding tua nakpi takin ah hanthawn nuam ing. Lente kisimcip, kihal tumphial zah dongin ah nakpi takin ah kibuluh in ah tua ciang amau kitheh thang uh hi. Leitung mun khempeuh kitheh thang uh in ah a gam uh zong a bei cih hi phial hi. Israel gam cih pen hih leitung gam lim ah kum 1900 tang bang a om lo ahi ve, leitung gam lim ah Israel gam cih pen. Ahi zongin ah koikoi ah tung ta le uh, a pau uh tu dong bei lo, tu dong a pau uh kibang lai, a lai zong tu dong, nidang tangtawng a zatte uh a zat nawn lo bel pawlkhat om in, ahi hang tua lai ah a lai zatte mah uh tun zang lai, tua a paute mah uh a pau lai uh hi in ah, hih banga minam pen leitungah minam dang, amau lo minam dang om nai lo hi. In a nihna ah Zomite hi leng tua ut ing, hong zawn nuam ing. I gam panin ah kum 100, kum 200, kum 300 i om nawn kei phial zong, America tengin leitung mun tuamtuam ah i teng phial zong, kammal ahih kei leh kampau lai a mang lo minamte, Judahte zom ah Zomite hi lehang, tua pen minampi, minam thupi hihna taktak hong hi ding ahih manin ah tua a dingin ah zong a nihna ah hong zawn nuam ing. Tua ciang a thumna ah koikoi ah tungta lehang ki-it a i kithutuah ding, tua pen nakpi takin ah hong zawn le hong hanthawn nuam ing. A tawm a tam a thupi hi masa lo hi. A om sunsun ki-it a, kithutuak a, kipumkhat a i om ding pen tua hong hanthawn nuam ing. Kipumkhatna lo tawh koimah kikhuasuak zo lo, na khatpeuh zong kisem zo lo, mi lak zong kiphu zo lo hi. In kipumkhatna lo tawh Pasian min zong kithangsak thei lo hi. Pasian in a piangthakte, ahih kei leh a tate pen khat guak, khat tanga, a picinga khat tanga, kilamto a khat tanga, ahi ziahziah dinga hong bawl hi zenzen lo hi. Kithutuak liailiai ding, Lai Siangtho sungah kithutuahna ding thu a genna mun tam mahmah hi maw. Kithutuak liailiai ding, ki-it liailiai ding, tua khangkhia to khawm ding, tua kalsuan ding, tua pen Pasian deihna ahih manin ah, i tua cih mateng Pasian min zong thangsak zo lo ding hang a, i tua cih mateng i minam zong picing thei lo ding ahih manin ah, ki-it a i kithutuah ding, i kipumkhat ding, tua hong hanthawn nuam ing. Tua pen a thumna hi, thupat nading a thumna hi in cin. In tua bangah kithutuak i cih ciangin ah thu khempeuh pen kibang den ding a ci hi zenzen lo hi. Tun gentehna bangin ah tulaitak kumpi hi khanga, kumpipa tenna khua le tua a pama, a meeting kah let kena vuah bang, thute uh news khawngah sim lehang kithutuak khol hiau lo ahi ve. A kithutuah lohna uh, a ngaihsut zia uh tuam thei mahmah. Ahi zong tua teng khempeuh gawm uh in ah, a hoih thei pen ding mah ci-in tua na khatpeuh a khensat khit ciang vua, a hih theih tawp vua, tua a khensat pen uh a sepkhiat zawh nading un ah hanciam uh hi. Tua pen hi kipumkhatna. Mimal khempeuh pen Mangte in ah unity pen lo, uniformity hi zenzen lo hi ci uh maw. I puansilh kibang ding, i ngaihsut kibang ding, i en le kibang ding ci bang hi zenzen lo. Ahi zong tua a kibang lo teng mah gawm ding in ah, tupna gina khat nei ding, mate, ahih kei leh kalsuan khawm ding, pai khawm ding, tua i kibat lohnate tawh kikhensak zenzen lo ding, tua pen hi kipumkhatna. Tua ahih manin ah mailamah i kalsuanna ah, Buffalo Zomite hi zongin, hih panin ah, Atlanta i pai ahi zong, Florida i pai ahi zong, Tulsa i pai ahi zong, koikoi i pai zongin ah, hih ki-it diamdiamna, kipumkhatna i hanciam ding, tua pen hong hanthawn nuam ing.